Sam somnga pakhatna o pathian ingil nei ema wangin mikhongai la ilainat nana sat awangin ka bo chiat na te hi thaiba wangche ka kholo na te hi misil fai sakvar la ka sual hi mitlen fai sakangche ka bo chiat na te hi ka hreta sia ka sual hi ka ma a om fo thina ni ichung chawa thil ka ti suala imit muwa thil sual chu kalau ti ta a thu isoin thiam ichan theya ro irelin soisel bo ini theinan ngai te kholona adinin ka oma kanun sualin mi paya ngai te chungril lama te hian takna idu thina ti chuan langlo lama hian finna mi hriat tirang husopin miti faila ti chuan ka fayang misil faila ti chuan vur angin ka warang hlimna le lomna chu bengin mi hriat tirang che iru ti tliate hi a hlim theinan ka sualna telaka hian i mai thupla ka kholona zong hi thai bawang che o pathian keima hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le ang che i hne na ta hi mi pai bo su la i tharau thiang hlim hi milak sak suang che i mi chandam hlim na chu mi pele la tharau ti nuamin mi chel rengang che chuti chuan bo chetu te chu i kong chan chin te ka zirti ranga ti chuan misual te chu ilama an hoile ang o pathian nangmi chandam tu pathian thisen chuana telaka mi chan hi mangche ti chuan kalei hian ifel na thu hi lim takin la asa ang olalpa nangin ka mui hi hong che ti chuan kaka hian ifak na chu a hriat tir don nia in thoina chunga lomna inei silova chuti ni su sela chuan ka pe ang halral thil hlan chunga lungoina reng inei love pathian du zong in thoina te chu tharau lung chia hi ani o pathian thinlung lung chia le in chhir ngoi hi i musit lowang i du zong takin zai on chunga thil tha tila Jerusalem kul chu remang che chuti chuan felna in thoina te chunga lomna inei to anga haral thil hlan le haral pum hlan chunga chuan chuti chuan i mai cham chunga chuan bong pa te an hlan to ang sam somnga pani na o mi chak enga tinge thil ti sual i chuan ni pathian ngil nei na chu a om fo thin ani ilain thil sual takti aswang to thin bakme chem hriam tak bum mang ang hian tha ain sual ingai na zoka felna thu soi ain do thu soi ingai na zok boka o nanglei mi bum mang thu milem zo thei zong chu ingai na thin pathianin kumkhua atan ati cheveyang che amanang chia i omna atangin anuk chuakang chia minungram ata hi apot chuak da yang che mi felte po in an mu in an hlawanga an nui sanang ente u hemi hi ani pathian akul binga siam du lova a hausakna na satak ring zoka asual na a inti chakwei chuni ti in ke ero zong pathian ina olive thingchor du hluang kani pathian ngil nei na chu kumkhot lai tluanin karingang chu iti awangin kumkhua in lom thu ka hril fowang che imi thiang hlim te mit muwa chuan i hming chu ka nga karingang a thasi a sam somnga pathumna mi a chuan aril ru in pathian reng a omlo ati thina an chezova thil sualten om tak an ti a tuma thil tha ti reng an omlo hrethiama pathian zong reng an om emo ti hreturin pathianin wana tangin mihring fa te hi azuk ena an kirle ta thewa bolhlo takin an lo om ta veka tuma thil tha ti reng an omlo pakhat ma an omlo thil ti sual tu te chuan hriat reng an nei lovem ni chang an ei angin kami te an ei zo vek thin pathian la an lam ngai heklo hlauna reng omlo na chuan hlau emin an oma pathianin beituma eptu cheru te chu atidar ta si a pathianin anni chu apai thlak awangin itimol phota a Israel ho chandam na chu Zion atangin lo chuak te sela o pathian chuan ami te sala an om chu a hruai kirle huna chumi huna chuan Jacob ho an hlimanga Israel ho an lomang sam somnga palina o pathian imingin mi chandam la ichakna in ro mi relang che o pathian
ka tong trai na hi ngai thala kaka a thu chua ka te hian benglo chi yang che mi khol te chuan mi bei ta si a minun rong ten kanun na hi ti botumin an zong boka pathian chu an ma an da lo ngai te pathian chu mi tran pui tu ani a lalpa chu kanun na chel tu te jinga mi ani chuan sual na chu ka mel ma te chunga athung rulang nangin anni chu ithu takna awang chuan ti bora lang che mani du thu a thil hlanin I hne na ka in thoyanga olalpa iming chu ka fakang athasi a kamang an na zonga chuan mi chan chuak ta si a midau tu te chunga ka du thu sam thleng chu kamitin amuta ani